Polda Kalimantan Selatan berhasil mengamankan 12 tersangka nang merupakan bandar wan pengedar narkoba di Kalimantan Selatan. Selain memusnahkan barang bukti narkoba, pihaknya jua melakukan penyitaan aset nang dimiliki tersangka, di antaranya rumah, duit wan fasilitas lainnya, dikarenakan mereka jua melakukan pencucian duit hingga 34 miliar rupiah. Polda Kalimantan Selatan berhasil mengamankan 12 tersangka nang merupakan bandar wan pengedar narkoba di Kalimantan Selatan. Dari 12 tersangka tersebut, salah satunya merupakan bandar sabu nang telah tercatat di Polda Kalimantan Selatan, nang selawas 2 tahun ini berhasil mengedarkan sabu di wilayah Kalimantan Selatan sebanyak 600 kilogram atau setengah ton. Demikian dipadahakan Ditresnarkoba Polda Kalimantan Selatan, Kombes Wisnu Widarto, wayah ditakoni Prima TV, baisukan Jumat 14 Februari 2020, usai pemusnahan barang bukti narkoba sebanyak 34,27 kilogram. Menurut Wisnu Widarto, selain memusnahkan barang bukti narkoba, pihaknya jua melakukan penyitaan aset nang dimiliki tersangka, di antaranya rumah, duit, wan fasilitas lainnya. Dikarenakan mereka jua melakukan pencucian duit hingga 34 miliar rupiah. Wisnu Widarto menyatakan dalam melakukan penangkapan wan pengungkapan kasus tindak pidana ini, pihaknya telah bekerja sama dengan Polda Jawa Tengah wan Polda Metro Jaya. Pada akhir tahun 2019 kemarin, bulan Desember, yang beratnya berapa itu? 3 kilo lebih itu ya. Itu kita TPPU. Itu kan naik kan, ternyata nyangkut kan ke dia. Nah, si apa? Si SAS ini Said, ya. SAS ini kita TPPU juga. Berapa, Pak, totalnya? Di atasnya rekeningnya SAS kita dapat juga. Nah. Gitu. Jadi untuk SAS ini 3 M. 3 M. Ya. Untuk si kembar itu 500. Si kembar itu sebenarnya besar ya. Ya. Cuman kita kerja sama-sama BNN Jateng, Polda Metro. Jadi yang diungkap BNN Jateng itu, apa namanya itu? Kasirnya, kasirnya itu transaksi keuangannya itu kita lihat tuh kemarin tuh perputarannya itu sampai 34 miliar. Sementara itu, barang bukti nang merupakan kinerja Ditresnarkoba Polda Kalimantan Selatan pada akhir Januari 2020 nang dimusnahkan terdiri dari sabu seberat 27,98 kilogram, ekstasi 9.267 biji atau 3,52 kilogram, pil sabu 19.900 biji atau 2,1 kilogram, kapsul ekstasi sebanyak 600 biji atau 0,2 kilogram, wan serbuk ekstasi seberat 0,5 kilogram.